Tsawra ai nu wa hpung masha jinghpaw yawng hkra hpe, KBC online mungga lamang kaw na shakram dat ai. Karai Kasang kaw na chyeju hte ngwipyaw ai nu wa ni yawng hta e anga nga malit ga law. Dai ni anhte mungkan shinggyim masha yawng ngu na si ai karaw a shingnip hta anhte hkawm sa ra nga ga ai. Covid-19 a majaw mungkan ting myit rup myit tsang hkrum, yak hkak jam jau hkrum, si hkrung si htan hkrum nga ga ai re. Anhte Myen mungdan kaw mung ya, ndai ana zinli kap la ai, marai 140 jan rai sai lam anhte na lu ai. Ya, Jinghpaw mung de mung, marai langai mi nga sai lam na lu re, yawng myit rup myit tsang hkrum nga ga ai. Maigan mungdan shara shagu kaw nga ai nu wa hpung masha ni yawng mung anhte ru tsang hkrum ai lam, shiga ni anhte na lu nga ga ai. Ndai Covid-19 a majaw, mungkan ting lam shagu hta yak hkak hkrum wa nga hpe anhte yawng chye chyalu re. Hkawm wa hkawm sa lam yak mat ai, galaw lu galaw sha kan bau bungli ni, sut hpaga galaw ai, hpaji tam ai, makam masham lam n nga, mung masa lam n nga, lam shagu kaw ahtu hkra nga sai lam, anhte yawng chye chyalu re. Tau hkrau makawp maga lu na matu, sadi maja let anhte nga nga ga ai re. Gara hku sadi sahka na makawp maga na lam, anhte yawng mung chye chyalu re. Mungdan asuya hte hkamja dap ni hku nna, anhte hpe ndau shana nga ai re. Social distancing, stay at home galaw na matu, anhte hpe shana da re. Ya Myen mungdan kaw gaw, marai manga shing n rai, marai manga hta jan nna, n mai masha n mai mahkawng ai lam, anhte hpe shana da re. Anhte hpung masha jinghpaw yawng mung htep lahti hkan sa ga ngu na, n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte ta kashin shaja na lam, amyi ladi n-gup, lata hte majoi n hkra n jum na lam, jahkru kahti re shaloi mung, n-gup ladi magap na lam, anhte yawng galaw nga chyalu rai na sai. Ya grau nna gaw ndai lapran gaw anhte ndai quarantine ngu ai lam, anhte hpe ndau shana nga ai re. Ya gade nna ndai lapran mung anhte Htai mung hkan, Miwa mung hkan na, bungli sa galaw ni mung grai law hkra re na bai wa nga ai, wa na re lam mung anhte yawng chye nga chyalu re. Dai majaw ndai quarantine laksan maram ai hte seng nna mung, anhte mungdan asuya hkamja dap matsun ni hpe anhte hkan sa ra ga ai re. Home quarantine, facility quarantine nga nna masat da nna, anhte hkrunlam hkawm ai, du hkawm ai shara, tsang shara hta hkan nna, seng nga ai ni masat da ai lam ni hpe anhte madat mara hkan sa na matu ra ga ai re. Quarantine shara de anhte sa ra wa rai yang mung, anhte ni atsawm sha hkap la let masat da ai nhtoi, masat da ai ladat ni hpe anhte hkan sa na matu, myit shajin na matu re. Quarantine ngu ai gaw anhte yubak galaw ai, shut hpyit mara kaba galaw hkrup ai lam n rai nga. Dai re majaw, anhte shada mung jahpoi ahpyak hkat na lam mung n nga ai. Tinang a nta masha ni, sumtsan mungdan, maigan mungdan, hkawm sa ai kaw na wa rai yang mung, anhte seng nga ai ni shana da hte maren shiga shana rai na, masat da ai matsun ni hpe anhte jawm hkan sa ga, ndai lam mung ahkyak na re ngu na, tsun mayu re. Masat da ai laksan maram ginra hta sa nga ai re majaw, myit pu myit ba re lam ni mung law law nga na re. Hkam sharang hkam jan lu na, atsam chyeju Karai Kasang jaw ya u ga. Ya anhte buga de mare, buga ni, camp ni, ginwang ni kaw mung ndai ra ai hta hkan nna quarantine center ni hpe hpaw ninghtan da ai lam ni na chye lu re. Dai gaw ap nawng daw jau na shang lawm na ni mung, ap nawng nga lam na lu ai yawng hpe mung chyeju dum ai re. KBC shamai sai de sasana magam dap kaw na mung, mungdaw up hkang dap, hkamja dap hte ta gindun rai nna, ndai lam de seng na ra ai kaw, jawm karum madi shadaw nga lam, anhte galaw nga ga ai re. Bai nna ndai quarantine shang nga ai nu wa hpunau ni hpe mung, social distancing de seng ai lam, prevention guidelines ndai hte seng ai matsun ndai ni hpe mung, anhte ap nawng daw jau nga ai ni atsawm sha tsun jahpra dan n-gun jaw rai nna, daw jau ga, bawng masha hku tara tawt lai ai ni hpe rim da hkrum ai hku n re majaw, dai hpe anhte myit dum let atsawm sha rai nna, myit galu kaba hte woi awn ga, quarantine shang nga ai ni mung, myit kaji karen ai lam law law shanhte hkrum nga sai re hpe mung myit dum ai nga re. Bai nna ndai COVID-19 ana zin ni, grai kap bra, chyam bra lawan ai ana zin ni rai nga ai. Kadai kaw mung du pru wa lu re majaw, grai sadi sahka ai hte yawng jawm sadi ai hku nna, atsawm sha jawm ninghkap sa wa ga, ngu na, dai ni tsun shana n-gun jaw mayu hku re. Grau nna wa anhte mungdan asuya hkamja dap rai nna seng nga ai ni matsun ai lam hta anhte hkan sa na matu re. Dai hta grau nna gaw, daw lahkawng hku nna, Chyum mungga matsun hku nna mung anhte hkan sa na matu mung, anhte a matu ahkyak madung rai nga ai, ndai hku na mung n-gun jaw mayu re. Ya ahkying ten hta anhte stay at home, nta kaw anhte nga ra nga ai ahkying aten rai nga ai. Dai majaw lam langai hku nna, nu wa hpung masha ni hpe n-gun jaw mayu ai, akyu hpyi ai hpe n-gun dat ga, akyu hpyi ai hpe n-gun dat ai ra ai ahkying aten re. Chyum mungga hta ndai zawn ru yak hkrum ai ten, Karai Kasang kaw ja ja akyu hpyi sit shang na lam, sara law law kaw mu lu re. Ga shaka dingsa hta, Yerusalem mare hpe Moba hte Amun masha hpyen luksuk wunawng kaba rai nna, gasat na matu hkyen nga ai shaloi, Yuda hkawhkam Yehoshafat hkrit ai hte, Karai Kasang kaw shi mung masha ni hpe akyu hpyi sit shang na woi awn lai wa sai. 2 Hkawhkam daw kaba 20 hta, ru yak ai, hpyen gasat ai, ari ahpri, ana zin ni hku wa wa ai, anhte a ntsa e du yang, ru tsang hkrum let, nang hpe hpyi jahtau yang, nang madat mara ya nna, hkye hkrang la na ndai. Anhte hpe sa htim ai hpyen la ba ni hpe, anhte a n-gun hte hkap manga kau lu na n rai. Kaning di na mung anhte n chye saga ai. Anhte a myi nang hpe mada yu nga saga ai, nga nna hpyi let, Yuda masha ni, madu jan, kashu kasha, kaji kaba yawng, Yehowa man e tsap nga ma ai. Ndai chyum ga hta, kaning di na mung anhte n chye saga ai. Anhte a myi nang hpe mada yu nga saga ai. English chyum laika gaw, "We don't know what to do, but our eyes are upon you." Hpa galaw na re mung n chye mat ai. Ya ndai COVID-19 ana zin ni gara hku si na, kadai atsawm n chye shi, tsi hkrak mung n nga shi hku rai nga, ya she tam sawk chyam ai madang, grai madang tsaw ai mungdan ni mung, tsi du kaba ni mung, dai hku sha rai nga. Mungdan ningbaw ningla ni ndai byin wa shaloi, woi awn hparan ai lam hta, ning ra lam ni law law nga. Ya ndai gaw, Moba hte Amon masha ni, Yehoshafat akyu hpyi nna woi ninghkap ai shaloi, jahtum Karai Kasang shanhte hpe hkye la sai re. Tsawra ai nu wa hpung masha chyi man dai ni anhte stay at home galaw let, Karai Kasang kaw ja ja akyu hpyi ga. Machyi masha ni a matu ja ja akyu hpyi ga. Ya anhte yawng chye hte maren machyi masha sen 30 ram rai wa sai hku rai nga. Si hkrum ai mung sen 2 jan sai. Dai majaw, yawn hkyen hkrum, machyi hkrum, quarantine sha nga ai ni kaw na hkawt, anhte akyu hpyi dum ga. Ndai ana zinli hpe shawng lam kaw tsi gawn lajang nga ai tsi du ni, sara wun ni, tsi rung de seng ai magam gun ni a matu mung anhte ja ja akyu hpyi ga. Tsi hkrung tsi nan, tsi kaja mung atsawm sha alawan lu tam la lu na matu, matut nna akyu hpyi ga. Woi awn ai ni, mungdan ningbaw ningla ni, ndai lam hpe mung atsawm sha hparan dum u ga, akyu hpyi dum ga. KBC Shamai Sai Sasana magam dap kaw na mung, ndai ana zinli ninghkap makawp maga lam hte seng nna anhte dang loi daram galaw nga ga ai, anhte akyu hpyi dum ga. KBC hku na mung ya shawng lam, gara hku kaning rai wa na, nawku hpung de seng ai, gara hku kaning rai wa na, anhte jawm myit nga ga ai. Kaning di na anhte n chye ai, akyu hpyi let, Karai Kasang lam madun ai hpe hkam la let, matut na galaw sa wa na matu re. Akyu hpyi ai lam hpe n-gun dat ga. Lam lahkawng hku na, anhte stay at home galaw let nga nga ahkying ten, myit hpe azim sha, amu sha, tawn ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Anhte shiga ni amyu myu madat rai nna, myit kaji ai zawn, myit n ji n mu, kalang lang gaw pawt mayu ai zawn, hkrit ai zawn, tsang ai lam ni law law rai nna, anhte kaw byin hkrum hkra chye ai re. Anhte a myit hkam ja lam ning ra wa lu ai aten mung rai nga ai re. Ya dai ni ndai zawn re ahkying aten hta, anhte a myit masin hpe hkang na matu, amu sha, azim sha, tawn na matu mung ra re. 2 Timohti daw kaba 1 gaw, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw hkrit chye ai myit anhte hpe n jaw mi ai, n-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si nga chye ai myit she jaw mi ai. Dai ni anhte n-gun lagaw rawng ai myit, tsawra chye ai myit, si si nga chye ai myit, Karai Kasang kaw na anhte lu la ai hte, hkrit chye ai myit hpe dang kau lu na matu mung ra nga ai re. Stay at home galaw let, chyum mungga hpe hti, hkaja, shakrai, myit mang rai nna anhte myit masin hpe mungga hte jahpring ga, shaloi anhte myit hpe hkang lu, azim sha, amu sha, tawn lu na ga ai. Chye chyang ai nyan yawng hta grau lai Karai Kasang a kaw na ngwipyaw lam, anhte langai hkrai a ntsa Karai Kasang bau sin ya jaw ya na re. Myit ru myit tsang ai anxiety ngu ai hpe sara kaba langai mi shi lachyum hpyan da ai. Anxiety is imagining the future without Christ da. Myit ru myit tsang ngu gaw, Madu Yesu n lawm ai sha shawng lam myit mang ai lam re. Shaloi gaw anhte myit ru myit tsang lam grau grau jat wa na re. Dai ni ndai coronavirus ndai mung, Madu Yesu n lawm ai, anhte myit mang ai yang grau hkrit hpa, kajawng hpa, grau grau law htam wa na re. Karai Kasang hpe anhte kamhpa let, Karai Kasang karum matsan dum ai hte, ndai hpe lawt lu na re hpe kamsham let, anhte a myit masin azim sha, amu sha tawn lu na, Karai Kasang kaw n-gun la ga. Lam masum ngu na hta, stay at home galaw nga ahkying ten, hkam la ai chyeju ni hpe hti yu ga. Anhte shakawn mahkawn gaw, anhte galoi mung mahkawn nga re. Nang myit ru tsang hkrum yang, myit kanoi noi htum nga i. Hkam la lu ai chyeju hpe hti yu, count your blessing nga. Myit ru myit tsang hkrum ai ten mung, Karai Kasang a chyeju hpe hti yu ra re. Ehpesu 1:3 gaw, Anhte a Madu Yesu Hkristu a Kawa rai nga ai Karai Kasang gaw a nga u ga law, shi gaw sumsing lamu hta dang e, wenyi hte seng ai shaman ya lam amyu myu hte Hkristu hta e anhte hpe shaman ya mi ai. Wenyi hte seng ai shaman ya lam amyu myu Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai. Dai ni, coronavirus a majaw anhte chyeju, dum chyeju shakawn na, dai hku gaw n rai nga. Ndai ana zingri byin hkrum yak hkak hkrum nga lapran gaw mung, Karai Kasang hpe chyeju dum chyeju shakawn ai myit, anhte rawng ra lam hpe tsun yu re. Lai sai ten sak hkrung lam hta anhte lu la sai chyeju ni hpe hti yu ga i. Karai Kasang a chyeju ni ru yak hkrum jam jau hkrum re ten mung, chyeju lam ni hpe anhte myit dum shakawn lu na re. Ya ndai mungkan ting chyam bra ana zingri, latsa ning hta kalang ram byin byin rai nga, anhte yawng na chye nga shadu re i. Dai majaw, latsa ning hta she kalang byin ai, ndai mung, anhte myit dum chyeju shakawn na lam mung rai na re. Ya yu li hku, maw ya, sumra bum du shaloi, dai mung 50 ning ram hta kalang lang byin wa wa re nga. Hpa mi rai rai anhte n dang chye nna, chyeju shakawn mayu ai myit mung anhte n rawng na ga i. Hpa byin wa na re ma anhte n chye, ndai zawn re kata kaw, Karai Kasang hpe anhte chyeju dum, chyeju shakawn na, myit yu, sawn yu, hti yu, rai nna, chyeju shakawn asak hkrung lu ai, chyeju hti yu lu na matu mung, n-gun jaw mayu hku re. Jahtum hku nna, Karai Kasang a ga ndat ni hpe myit dum nna n-gun la ga. Shakawn Kungdawn 56 gaw, hkrit ang ai nhtoi e chyawm gaw, ngai nang hta hpa nga na nngai. Ndai chyum ga, hkrit ai nhtoi hta Karai Kasang gaw sit shang kamhpa manoi na lam. Esaia 12 hta mung, yu mu, Karai wa gaw ngai hpe hkye hkrang la ai wa rai nga ai. Ngai shi hta shamyet nga nna, hkrit kajawng na n rai. Ndai chyum ga hta gaw, Karai Kasang hta shamyet shanat nga re majaw, hkrit kajawng na lam pyi n nga ai, ngu hku na tsun nga. Hkrit ai ten, Karai Kasang kaw hpa na dai mung kaja. Karai Kasang hta shamyet shanat asak hkrung nga jang gaw, hkrit kajawng na lam pyi n nga myit amu sha, azim sha, tawn da lu na lam re. Hebre 13:5 gaw, ngai nang hte teng teng n hka na nngai, kaja wa teng teng n kau da na nngai, nga nna shi nan tsun nga ai. Dai Madu ngai hpe karum ai wa rai nga ai, ngai hpa mung n hkrit nga nngai. Karai Kasang anhte hte n hka na, anhte hpe n kau da na lam, ga ndat tawn da ai. Dai ni anhte myit ru myit tsang hkrum nga ten, ndai Karai Kasang a ga ndat ni hpe myit dum n-gun la ga. Shakawn Kungdawn 23, si ai garaw a shingnip hta e ngai hkawm sa wa timung, nang ngai hte rau nga nga majaw, ngai aru ara hpe n hkrit nngai. Dai ni, si ai garaw shingnip hta Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpung masha jinghpaw yawng, dai ni anhte si ai garaw shingnip rai nga ai COVID-19 hpe akyu hpyi let, chyum mungga hta n-gun la let, Karai Kasang a chyeju hpe hti yu let, Karai Kasang hta anhte kamhpa ap da let, Karai Kasang a mungga ga ndat ni hta n-gun la let rai nna, mungdan asuya hkamja dap matsun ai ni hpe ma anhte sadi sahka hkan nang hkan sa rai nna, ninghkap sa wa ga. Madu Yesu anhte hpe ngwipyaw ai lam, tawn da ya ai lam, Yawhan 14 kaw anhte galoi mung n-gun la nga ai re. Nye a ngwipyaw ai nanhte hpe ngai jaw made ai, mungkan ga na ni jaw ai zawn, ngai nanhte hpe jaw made ai n rai. Nanhte myit hkum ru myit, hkrit mung hkum hkrit myit. Karai Kasang anhte hte rau nga nna, hkam lu jan lu na n-gun atsam, ngwipyaw lam anhte hpe jaw ya nga ai. Stay at home galaw let mung, anhte mai galaw, galaw lu re magam bungli mai kaja lam ni law law nga ai hpe galaw let, ndai ana zinli hpe ninghkap makawp maga sa wa ga. Yawng hpe Karai Kasang bausin shaman ya makawp maga nga u ga, chyeju kaba sai law.